Resmi RK Official Store. Kali ini kita akan membahas dari Oppo ya, Oppo A83 versi yang RAM 3GB, 3/32GB. Silahkan dilihat, RAM 3GB ini barangnya limited edition. Untuk saat ini warna tersedia dengan gold dan black. Untuk warna red hanya di versi 2GB, ini 3GB hanya gold dan black. Oke, nggak usah lama-lama, langsung aja kita cek. Dan kali ini kita plus unboxing. Oke, langsung kita lihat dari desainnya dulu. Desainnya kurang lebih seperti ini aja. Dari tampilan depan, kanan, kiri silahkan dilihat. Mari kita lihat dari tampilan depan dulu. Dus-dusnya ya kurang lebih seperti biasa Oppo pada umumnya. Kemudian kita langsung lihat dari sisi kirinya seperti ini biasa. Kita dari belakangnya seperti ini. Dan ini pastinya garansi resmi. Silahkan dilihat garansi resminya aja langsung. Didesain oleh PT Oppo. Dan produksi massal diserahkan oleh PT Selalu Bahagia Bersama. Wah, PT-nya agak sedikit gimana, humoris ya. Oke, kemudian ini pastinya dual SIM. Nanti akan kita lihat di slotnya juga hybrid atau tidaknya. Kemudian di sini ada spek singkatnya AI Beauty Technology. Itu adalah teknologi dari Oppo untuk tampilan bokeh dan untuk face beauty ya, untuk yang hobi selfie. Kemudian RAM-nya 3GB di sini versinya. Dan ini baterainya 3180, lumayan besar, dan full screen, layarnya full, artinya bezelnya sudah berkurang, tidak banyak, dan ukurannya 5,7 inch. Oke, langsung kita unboxing. Kita unboxing dulu. Dari mana ya? Seperti biasa kita unboxingnya rapi ya. Mohon maaf tidak unboxing acak-acak karena ini barangnya sudah ada yang mau juga. Jadinya ini nanti barang langsung diambil sama yang sudah mengkip. Kita langsung buka dari sini saja ya. Oke, dapat tuh. Oke. Sip. Langsung kita unboxing. Rapi. Oke. Tahap ketiga. Oke. Mari kita buka. Itu aja caranya. Sebagian besar Oppo memang ada segel di sini juga ada sebagian ya. Tapi ada yang enggak, juga ada yang ada. Tapi intinya barang ini baru, nanti kalau Oppo gampang sih, bisa dicek langsung di situsnya. Nanti akan kita buat tutorial gimana cara cek masa garansi dari Oppo. Nanti coba akan kita bikin ya tutorialnya. Oke. Nah, dusnya seperti ini. Kita singkirin aja. Enggak menolongin. Dan unitnya seperti ini. Yang didapatkan ya pastinya seperti ini karena ini adalah garansi resmi. Ada tatakan HP, ada HP-nya paling atas, bentuknya 5,7 tapi karena dia full display jadi kecil ya. 5,7-nya kecil nih, enak gitu di tangan. Emang kalau untuk yang barang-barang full display itu 5,5 sampai 5,7 ini begitu sangat asli, benar-benar compact ya, nggak gede banget 5,7-nya, compact. Oke. Kita singkirin dulu. Selain dari unit, Anda akan dapat juga, sudah pastinya base-nya ada soft case-nya, agak sedikit mahal base-nya, dapat dia soft hard case, jadi dia tidak soft case dan tidak hard case juga. Unik nih, keren ini. Keren nih, dilihat. Mari kita lihat di sini, dan ini ada gulir-gulirnya gitu. Nah, jadi tidak licin. Kalau belakangnya sih agak licin, enggak juga sih. Jadi dia antara perpaduan antara soft dan hard. Ini bisa ditekuk dikit-dikit. Tapi ya intinya tetapnya masuknya hard case sih. Ini bukan soft case dan bukan soft hard case. Ya, masuknya hard case. Sorry. Ini masuknya hard case aja ya. Hard case yang masuknya. Sebentar dulu. Oke, kita lanjut. Nyalain kipas dulu karena posisinya panas. Hardcase ya. Oke, langsung kita ulang lagi. Yang pertama nanti dapat unit, kemudian ditatakan, ada hardcase dan ada kartu garansi sudah pastinya, dan barang yang Anda terima pastinya kartu garansi itu nantinya akan kita ambil ya, tapi tetap akan kita packing ulang lagi kartu garansinya. Contohnya seperti ini, nanti akan kita ambil, yang Anda terima itu kosong, tidak ada tulisannya. Kenapa kita
tidak beruntung di ya tadi, nanti akan kita ada bikin tutorial cara mengecek kartu ngecek masa garansi Oppo, karena sudah otomatis hanya via email saja, jadi tidak perlu diisi juga, tidak masalah. Jadi akan kita ambil seperti ini, jadi Anda terima nanti tidak ada ininya ya, antara 3 ini tidak ada, dalam baring tidak ada. Dan kita ambil, contoh ini kita ambil juga langsung, tidak masalah. Ini akan kita ambil, nanti akan Anda terima, tetap packingan ya, tetap kita packing ulang lagi packingannya. Oke, ada pastinya USB dan chargernya ini original semua udah pastinya, karena adalah barang-barang ori, garansi resmi, bukan garansi distributor. Untuk kemampuannya chargingnya 2 ampere ya, outputnya 2 ampere, udah lumayan sedang, tidak jelek-jelek amat dan tidak bagus banget juga, udah pasti original. USB-nya sudah pasti juga original, tidak munafik lagi bahwa ini bukan original, pasti original karena ini adalah garansi resmi. Kemudian ya ini aja yang Anda dapatkan, ada handsfree-nya. Handsfree memang bentuknya biasa, tapi kalau original pasti kualitas yang berbicara, suaranya pasti berbeda dengan yang KW. Oke, ini perlengkapannya kita singkirin dulu, singkirin, langsung kita bahas unitnya. Kita buka dulu unitnya, karena ini sudah pesanan orangnya sudah keep ya, kita pelan-pelan saja, tidak boleh kasar-kasar, karena ini akan lari atau berpindah kepada pemilik yang sebenarnya yang sudah membayar. Oke, bisa nggak ya naik ke atas ya? Tetap kita harus membuka ininya, iya, tidak masalah. Dan ini dia unitnya. Dual SIM-nya akan kita cek nanti ya, hybrid atau tidaknya. Dan sudah pasang dapat anti gores. Ini silahkan dilihat, ada anti gores langsung gratis dari pabriknya. Kelihatan nggak? Di sini kelihatan nggak? Coba dilihat. Nggak kelihatan ya? Ada di sini. Coba kita lihat lagi. Jelas. Nggak kelihatan ya? Sayang, kamera kita belum bagus, tapi tidak masalah. Pokoknya intinya ada anti goresnya ya, ada free anti gores langsung bawaannya dari sana. Udah pasang anti gores biasa tapi nya. Ini layarnya bener compact. Oke, langsung kita bahas tadi yang belum kita jelaskan apa ya. Kamera sudah, kamera belum. Kamera belakangnya ini 13 dan depannya 8 megapiksel. Kamera yang depan ini 8 megapiksel dan ini sensor. Ini kamera, ini sensor ya. Tidak ada flashlight di depan, tidak ada lampu LED atau flash, tidak ada. Kemudian di belakangnya ini single kamera juga, ini yang 13 tadi, 13 megapiksel resolusinya. Oke, ini yang 13, yang ini yang 8 megapiksel. Kelihatan anti goresnya sekarang ya, kelihatan tuh anti gores. Oke, habis itu kita coba slotnya ini hybrid atau tidak. Mari kita cek apakah dia hybrid atau tidak. SIM ejectornya kita coba. Oke, karena saat ini banyak hybrid ya, banyak orang pasti nyarinya yang non hybrid, karena saat ini pengguna handphone di Indonesia pastinya pada rata-rata memakai 2 kartu. Kita lihat langsung, ternyata bukan hybrid dan super. Bukan hybrid, ada dual SIM plus micro SD. Kalau ada suara-suara tolong diabaikan saja, itu adalah iklan. Pertanda bahwa menandakan bahwa iklan atau sudah selesai seluruh makannya. Oke. Mungkin cukup itu aja, sampai di sini saja pembahasan kita kali ini, dan jangan lupa bantu subscribe channel kami agar channel kami bisa berguna bagi nusa dan bangsa. Dan jangan lupa kalau Anda mencari handphone berkualitas dengan harga yang sangat pantas tentunya hanya di RK Official Store. Salam RK Official Store.